Tuzan drama i kan langhter duhmi cu tulio kan ram le kan miphunpi nih kan ton cuahmahmi thil sining pawl kha an si lai. Cucaah a tlamtlin lonak a chambaumi tampi um lai caah a kan zohtu mipi nih online in a kan zohtu nan dihlak zong nih khan a ruahpiak zia na kan theihthiamnak lai hika hmun in vun nawl hmasa kan in duh hna. Hawile hna, nan dam cio ko lo ma? Si kan dam. Sa sa ṭha tuk nan chungkhar ta nan dam cio ko lo ma? Si dam dih dam dih. Kan ngai bak hna ton lo nak hna vun sau ya. Sung tawn hna ran te tu ni cu nuam tak in caan kan hmang tuan hna lo maw? Duhsah tein bia kan ruah hna le. Si tha tha tha. Te hna zong kan ding pah tuah hna si. Okay, siseh. Keimah te na ka phorh ve ma? Ka phorh he phorh lo cu tuah koi. Nang phorh Keimah lo ka duh cu. bak mi si. Ah, okay. Cheers, cheers. Kha cheers tuah hna si. Okay. Ah, a nuam bak sia kan i ton lo nak hna sau em. Nifatin te zungkai rianṭuan peng si atu thla thlahlawh kan vun chuah bak in khin timit lei ah kal hna usih law cun arsa hna kha pum in caw usih law te khio rawh ding na khan cun ei awk din awk a ṭukṭak hna kha vun caw hna usih law kanmah le kan vei cio kha kan sawm hna le di nuam tak bak in Nikhat ni aa chokmi sengke thar kha rak i pu te. Sa sa hnu lei bak ah Lai oh an hnu lei bak an thu lai nang. Salha salha na vei ta na phor dan Ka philh cu ka vei. Oh ka chon lai cu pala. Se koi na vei nak in Chok lai chok lai. Na vei nak bak in kana tong chu a keima bak na thinlung ah kum deuh ko sang he. Hoi kom tha Hoi kom tha timi cu sui langun nak in an sung deuh an ti bantuk in te. Sia sia thleidan nak ka ngei lo na pahnih kan dawt ṭi ko hna. Samo asia cun ani le caan kha kan zoh hna le kan thlahlawh te kan ṭuan man thlahlawh a dih bak in kan chuah bak in khan ani le caan aa rem bik timi ah khan ta mah ni le mah caan tu ah cun te kan khat te kan tong te hna le cu te. Ah, ka dua le sianginn vun kai e a donghnak ni vun tin lai cu nuam bak ko he. Aya, ka buang cin ning ka da ko ning bik. Oi, ka dua, ka dua, ka dua. Ka dua an siang kai zei dah lo. Nuam hen ta nuam nuam kan ti tuk he he siang kai tu lio dom tha cing ko he. Nuam tuk ta siang kai cu zeidah a nuam lo nak um. Sie, he van thu ta na si cha. Kha van thu na si. Neu se kha. Keyboard van tum kha nang. Tu sianginn khal cu zeidah kan tuah hna lai tu he? Ah kai kai timhmi cu sianginn ni sarih chung kan kai ni Chim ni nga thluahmah chung ko. kan kai kan kai sianginn. Kan van in di caan te zarh zarh pani cun bawlung van chui nungak hna van len ah Kanmah kan nungak len ding ko hi nungak an tampi ko si ta. Sie, zong tampi kan ngei hna. Bawlung hna van chui va hna van pel va ding ko lo ma. Tiva hna kan kal lo ma. Tiva ding se kal ding se. Cun tu he kan khua kan ram zong cu ṭhangcho thluahmah e. Si. Vio puan tuah thar te zong kan phan bal nak tam lam kan zawh lo na zong tam e. Kan zawh hna lai cu. Oi si ka do le. Cun vai som hau som hau. Ka som siam mi an um ko na thei lo maw? Nungak na ngei lo cu nang cu. Nungak na ngei ma nang? Thei cu. Nang nang cu na ngei lo cu. Ah, kei cu pahnih hman ka nei hin thei lo ma. Si ve ko kha. Ei, mah zong nungak cu ngei ve kun cu Dai ko dai ko. Ai. Ka dua le ka dua le. Ah. Thingtai suai mane ka kong ma le. Ka dua. Ka dua ah na mak tuk e. Au kha itim le hau si mu kha. Oh, bye bye mang thau kha. Ha, cung cung le sing sing. Ah, tu cu kum hram thong kan phan cang e. Zung kai e. Tukum chungah zidah timtu nan an ngei. Ah, tukum cu zung zong kan khar cang i lakha zong nai ah kan chuah cu si kaw timit lei hrawng ah khin nuamnak va kal u si law ṭha rua lai ka ti a zeitin nan ruah ve zingzing. Kan hat la ve ko. Ziah nan ruahnak cu ṭha ngai a si. Zung ah ṭhut peng hi maw? A ṭha ve lo cu zimaw can ah cu thaw hi vun dawm pa ding si cu te. Vun chuah vun kai e leng ah hin barbecue zong kan vun rawh ve cang hna lai cu te ramdang bantluk tein kan Laitlang zong hi ramdang bantluk pisteng pe alak ve cang ko cia si. Si ko lo ma? Si si. Zung ah ṭhut peng hi cu si kho lo cu. Si lo ci. Kan kal hna lai cu zit ka in kal hna lai. Ah thai Thaizing kip tu khi kal u si law zeitin dah? Eh eh tha tha thaizing kip thaizing kip tu in kal hna lai cu te zing zing. Hna tla ma? Ka hna tla. Okay okay kan kal hna lai mu. Chan rim kan kal hna lai. Okay okay siseh mu kan kal hna lai mu. Tu an rak langhtermi kha ram a rak ṭhat lio thonghnih kum 20 November thla hrawng lio i kan ram uknak a rak ṭhat lio zung kaimi an si ah sianginn kaimi an si ah zalong tein nuam tein chunmang tampi man in an rak tlonlen ning te kha tlawmpal te an rak langhtermi si. Asinain atu ahcun rallokap pawl nih uknak an vun lak tikah mino a simi vialte le zung rianṭuanmi vialte, sianginn kaimi vialte zong ralkap uknak an duhlonak langhter dingah lam ah an chuak hna i CDM tuah ding in sawmnak an ngeih hna. Hello, ka dawtmi ka mino hawi le hna, nan dam dih ko lo ma? Dam, dam, dam. Siseh, siseh, ṭha tuk, ṭha tuk. Nan chungkhar zong an dam dih ko lo ma? Dam, dam. Ah, mano ciammam, ti bak hin si ding si. Mithmai panh chialmal ti khan nan dawhnak nan iang vun te kha vun chuah dih tuah. Sa sa ṭha tuk ṭha tuk. Asiahcun kan caan kan thok colh ko hna le ti. A caan zong kan ngeih lo caah khan nin ni caan ah mano hizah hmunkhat te ah i tong kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian cu a bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Nini caan ah mano hna hmunkhat te ah i ton ding tiah thawng kan i thanh tik hna ah mano hi zah nan mithmai kan hmuh hna caah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi ti kha pakhatnak ah vun chim ta ka duh. I kan Myanmar rampi kong ruah ah hin cun ngaih a chia. Lung a fak. Thinlung nih celh lo. Zeicahtiah kan rampi hi vawleicung ram hna lakah ram ṭha pakhat lakah aa telmi si. Zeiruangah cuticun ka ti khawh ti si ahcun kan ram chungin suingun chawva lungvar mansung zeizong vialte a chuak dih a chuak lomi zeihmanh um lo. Sihmanhsehlaw kan uknak a ṭhat lo tuk ruangah vawleicung ram hna lakah ram sifak bik ah kan i tel. Ruah ah hin cun ngaih a chia tuk hringhran. Thinlung a fak tuk hringhran. Skoloma mano hna. Kawl ralkap nih kan pi kan pu kan nu le kan pa le chan in nihin mino nangmah le keimah kan chan tiang a kan uk tikah atu mah dirhmun hi kan dir. Kan khua le kan ram cia an ra i kan zuat ciami kan saṭil arva vialte kha duh paoh in an thah. Kan hmaika duh paoh an ei, mitthli tla in kan um kan nih. Ruah tikah hin ngaih a chia tuk hringhran, lung a fak tuk hringhran ko. Cucaah cun mano hna, atu nangmah le keimah nih khua fak pin kan ruah a hau. Nangmah le keimah nih kan tuah kan ṭuan lo a si ahcun matining hin Kawl sal ah hin kan tang peng le skoloma. Cucaah cun atu nangmah le keimah atu kan caan ah hin kan rampi kan thlen herh skoloma. Cucaah cun mano kan si, kan thazaang um lio caan ah kan tuah kan ṭuan hrim hau cang. Kan nu le kan pa le kan pi le kan pu le nih an ra tuah khawh lomi kha nihin ni caan ah nangmah le keimah nih kan thlen hna le skoloma. Cucaah cun kan dihlak hmunkhat te ah CDM kan tuah dih hna le nan lungtling ma? Tling lo, tling lo, si kho lo, si kho lo. Zei ruangah dah si khawh lo lo? Kum can zei kum can zei kum can saupi tu ah hin hi ti bantuk hin tuah peng hi rak si ko natein voi kha man hi kan thleng kho hrimhrim lo. Cucaah khin tu ah hin kanmah kanmah hna nih tu ah hin kan kan dir re te hin kan doh hna lai kan ti cu zeitin hmanh na kan tei kho lai lo. Se mah ruahnak kha kan pi le kan pu kan nu le kan pa hna nih an ra ngeih peng caan nihin ni caan ah mah dirhmun kan dir hna kan thleng kho le lo timi ruahnak kha mino hna nih kan ngeih ding si si lo lo mei kan dihlak lungrual te kan ṭanṭi i kan i zuam a si ahcun kan tuah khawh lomi zeihmanh a zuam lio mi hna caah cun a si kho lomi zei thil hmanh um lo lo mei a si rih lomi lawng kha um lo mei mino hna sa anih cu a thluak kha a thinlung kha kawl uknak lawng te kha a um caah a se ngaithiam ko mu. Cucaah anih cu aa tel duh lo a si zong ah um ko seh i mino hna nih nunnak pek in an ṭuan lio ah anih nih a thlen dih dawr khat hmah aa tel lo si cun teinak kan hmuh tikah hawi hmai a khap te lo si ko lo ma? Cucaah cun mino nang le keimah nih atu ni thawk in kan ṭuan hna lai. Nunnak pek a har si le kan nunnak kan pek hna le okay? Okay. Cucaah cun kanmah le kan inn cio ah kan nu le kan pa le kha kan chimh hna le hmunkhat te ah cuticun ton ṭhannak kan ngei ṭhan te hna lo maw? Okay, siseh, siseh. Atu a rak lang dingmi chungkhar hi Pathian aa bochanmi chungkhar an si. Kanmah chan hmanh ah ralkap kut tangah kan rak um cang. Kan fale chan ahcun doh hrimhrim ding a si tiin an fale a cawnpiakmi chungkhar. An ngeihchun an fapa te zong ram le miphun caah nunnak thap dingin luh dingin a kaltertu chungkhar an si. Ka nu le ka pa, ka far le hna, bia chim ti kan duh hna, ṭha te rak ngai u law. Nizan te ni kan ram sining cu nan theih dih cang. Tuchun ah kan i tawn i lam kan zawh. Lam kan zawh i lam kan zawhnak ah kan tlaih. Kan hui chikhat hna cu an tlaih hna, an kalpi hna. Cucaah cun hitin ding hin cun lam zawh te lawng in a si khawh ti lo. Cucaah cun fapa pakhat te na ka ngeih, ṭa pakhat te na ka ngeih ti cu ka theih. Sihmanhsehlaw keimah hrimhrim hi ka ram nih ka herh caah ka hui sinah ka va kal ve lai. Meitha tlaih a herh si le ka va tlaih lai. Cuka hmun ah ka nunnak pek a he si le cuka cu ka nunnak cu ka va pek lai. Ka thlauh hlah u law cuka cu kei cu ka ram nih ka herhmi si caah ka ram caah ka va kal lai. Lungtling te ka kalpi u law kan duh ti biachim kan duh hna. Fahniang ngeihchun te ka dawt bikmi te zeitin ka um khawh lai na nu ka celh tung lo mah cun ka ngaihchia tuk hran ka fa nangmah lo cun zan hngilh zong kai hngilh kho lai lo ka fa zeiti awk ṭha Bawipa nih dam le him tein in zohkhenh ko seh law in kilven ko seh ka fa. Ka ṭa, zeitindah kan si khawh lai? Nangmah pakhat te lawng ṭa kan in ngeihmi na si fawn. Na kan kaltak cun kan in ngai tuk lai ka ṭa. Aw, ka nu le ka pa ka ṭa nih a vun chimmi cu ṭha tein rak ngaihpiak u law tuchan ah hin kan ram ah buainak hi a si tikah hin kanmah mino nih pumpek in rian kan ṭuan lo si ahcun ahohmanh nih rak rat in kanmah caah khan a kan ṭuanpiak lai lo. Cucaah ka ṭa nih a chimmi hi ṭha tein vun ngaihpiak u law ka ṭa he vun kalter ko u. Cun ka ṭa hi bantukin ram le miphun caah nunnak pek in ka kal lai tiah na ti tikah hin kan lawmhpi tuk i Pathian tu nih in umpi sehlaw teinak in na rak kir hrimhrim lai. Cun ka nu le ka pa ca zongah na lungre rak thei hlah. Kanmah nih kan rak zohkhenh hna lai i na farle nih a hnulei in na nu le na pa zong siseh kanmah zong nih thlacamnak in kan in bawmh lai. Si ka ṭa, na timhmi a ṭha tuk. Inn lei cu na sia rak herh hrimhrim hlah. Tunai ka u nih rak chim bantuk te khan ka nu le ka pa zong kanmah nih ṭha tein kan rak zoh hna lai. Na sia rak herh hrimhrim hlah. Khika lei ah nunnak thamh in kan ram le kan miphun caah nai thawh tikah a biapi bik cu na ngandam kha a biapi tuk ve. Atu lio ah cun ral he lawng kan si lo i rai he zawtnak he kan si tikah na ngandam a biapi tuk hringhran. Rai chung zong in nangmah tein dam va i zuam law va kilven khawh va i zuam. Cun Bawipa nih teinak an pek hna lai i nan na timhmi cu tei duh le kan ram zalennak duh ruah ah nan na timhmi a si caah Bawipa nih teinak an pek hrimhrim hna lai i ni ni khat ah dam le lawm tein teinak he kan i tong ṭhan ko hna lai ka ṭa kan upat tuk. He si him ko ka fa Thangthang na pa ka tar hnu i mah bantukin ramlak ah ka kal lai ti na chimmi hi ka lung aa nuam lo ee. Ka ngaihchia tuk ee ka fa. Aya hika na nu le a tlau fawn. Na fale nih le an ngakchia rih. Hmailei ah zeitindah khua kan sa lai? Ah, poi tuk ee ka fapa Thangthang aw. Aw si, kan ram pumpi nih a tuarmi si ve i mino te nan si ve. Mino nan si lio ah nanmah mino nih nan kal lo i nan doh lo si ahcun kan ram hi teinak kan hmu kho le cucaah zeiti awk ṭha kan i siang lo zongah na kal cu a hau ko lai i ramlah na kal tik zongah na hawile kha pakhat le pakhat nan i daw lai mu. Dam nan i zuam lai, ṭha tein nan zohkhenh lai. Bawipa sinah nifatin tein thlacam kan i bawmh hna lai i Bawipa nih an umpi hna lai, teinak an pek hna hlan tiang hika hmun in thlacam mi kan i bawmh peng hna lai mu. Ka fa kha zeiti aw ṭha na kal cu a hau ko lai, kan ngei cu chia tu ko ee ka fa aw ka fa. Atu a rak lang dingmi chungkhar hi ralkap nih thahrum hmang in uknak an lak hnu zongah ralkap cu kan kho hna lai lo. Dai tein um ah a ṭha deuh tiin CDM zong an fale tuahter duh lo le CDF luhter luh ding zong an fale a siang lomi chungkhar an si. Kan fale chan ahcun nan tei hrimhrim lai, nan tei hrimhrim a hau ti chim loin a thlauhtu in a thlauhmi chungkhar an si. Ka nu, ka pa, ka kal ve lai. Vaya CDF ah ka kal ve lai. Atu ah ka fal thil kha rak i tim ko. Khoika? CDF ah ka kal ve lai ka hawi le Na kal lai lo. Na nu le kan pa zong hi ka an tar tuk cang. Na nu zong hi rian tuan kho ti lo, a tar le ah si cang. Na kal na kal lai tu. Ka pa atu he nan tar le tar lo kan hal hna lo CDF ah ka kal ve lai. Atu kan ram pumpi zo tik han kal lo kum kho lo ka chutpi kho ti lo mano lungthin in. Ah kan ni cu innchungkhar cu kan kal lai lo. Na ṭa zong siseh, na nau le sina seh homa kan i siam hna lo. Kan innchungkhar cu dai le rem tein kan um hna lai. Atu kan tonmi thil cu sian lo kal lo phung si lo. Ka fapa. Kal lai. Kal a hau lo um ko nangmah cu. Na kal zong ah khin zeihmanh na tuah khawh lai lo, na tuah khawhmi zong um lai lo, te a tei zong nan tei fawn hna lai lo. Nanmah mino rual cu Ka nu atu chan ah hin nan tei kho lai lo a si kho lomi lungput hi kan ngeih awk si ti lo. Kan ti khawhmi cu kannih nih meithal i tlaih thiam hna hmanh usih nain kan thinlung in a ding lomi ral kan do timi langhternak caah kanmah pumpak in nun pek zong hi kan hau cang. A si lo kana Meithal kan ngei lo zongah atu kan dirhmun cun lung hman in kan dir hnawh Nangmah nangmah pakhat na kan ruangah khin ralkap kha nan tei kho nan tei fawn hna lai lo. Cucaah khin ka nu zong siseh ka pa zong siseh ka pa zong dam lo hi thaizing kip tu thi cang lai. Ka nu zong mah thamtha ngan dam lo mi si. Ca khin na kal lo kha ṭha bik a ruang cu nu u le na nau he na fale chungkhat tling tein kan va tli ko lai. Helnak poah kan zam ko lai. Zei ruangah tiah cu nangmah pakhat thong in khan ralkap kha an thi hlei lai lo. Nangmah pakhat thong in ralkap kan tei hlei la lo an ti cio midang an kal cio lo ahcun ho dah ram ca cun a ṭuan lai. Nu le na vei nih nu le pa nih kan chim ka chim ve lang hak cem ti um lo. Dai u dai u hna nan chet. Ah ka pawng zong um hlah chuak u. Na bo ngai. Nu fa ne dai te kan chim Nu zong holh herhnak ahcun holh pah Dai na pum na pum hi na pum na pum kan zoh. Na kum khu khai zoh. A fat ni na fa a del ni le na del meithal zong na pu kho le lo. Ka u Pathian Pathian di meithal ka put kho la lungche ka thiam tuk. Kawl a tei tu David kha lung in a tei chai in tei ka thiam tuk. Nangmah pakhat ruangah kan innchungkhar kan ton hnga dingmi thil hi tuak Ka tuak hnu ah ka timi si. Nu fafa nih bo tuk hlah, ngakchia bo tuk hlah kan bengh sule kan. Nangmah pakhat ruangah kan ton ti cu. Ko nangmah zong zeihmanh tuah lomi zong ralkap nih cun inn chungah an luh tak an hnawh dih ṭhiam ko hna cu teh. Nangmah pakhat na kal ruangah ka nu le ka pa hi an hnulung yo ka zon nga le an thi sule a rauh hlan ah ma cun an chim zong hi na ngai lai oi dang ah cun chim zong na ngai bal lo voi khat man hi chim na har tuk na tluk ralkap mol le kuttang um hna lung yo ka ngei lo i keimah do ding kal hna lung yo ka ngei Genau hei tuak hman kha atu darling na ngei darling ka kal lai ma na darling ka te thi se la ka darling zong thi se khua ca ram ca si ko a poi lo Nang cu hawi ma ka lak lai ka thau cun nupi chit ni ka thau CDF ka cu ka thau lo Na nu zong kho lai lo kho lai lo ti hlah ak si kho mi si Si CDM tuan cu a dang le na tuan ha seh kan nik in a dang sinah ka phone lai ke zong bia chim keimah bak keimah bak pumpak kal cun ka chutpi kho ti lo ka dirpi kho ti lo hi bantuk uknak ka duh lo Ka ruat tua deuh u. Hi tluk ram caah mi nih nunnak pek in rian an ṭuan Na lio thei ah ma a chimmi cu na thei ma a hmaan mi si cu. Nan ningzak lo maw mi nih Innpa theih ding theng zong innka ah. hi kha innpa chak theng nih a kan thei lai hi ti bantuk ka thlo hlah u law. Si cu si cu ka nu khua hi fak deuh in ruat tuah u. Atu ah hin ralkap nih a kan uk ruangah zakhat dai ding pakhat lawng kan ei a chuah hmanh kan chuah kim ti lo. Ka fapa Theithiam Phung heu hmanh a khia kho hnga lo ding hin dai te num ko. Na na u le na nau zong Zeihmanh tuah khawh cu na hol na holh khawh ngai ve thlo thong tuk hlah. Nangmah Na duh cun tim deuh ve. Ka lung- Zam zong ka i tim lung- hlah ka u. lung hin Atu a ning kan sining tak in cun lung te hmanh in dial nu le nau sin dai te it lon tha deuh la. Chungkhar nuam ti lo hi. Ralkap ruangah si cu. Bat tor min nong hlai le ralkap ruangah nan mah zong he dalan bantuk nan si cang he ka thlo bak lo. Hi tluk ram buai lio ah nuam tein um um cu ho Ka thin zong a ling tuk cang ruah hi. ka ti ah. Na thinlung cu mah nak hin lin deuh ri atu uknak dang kan um cun atu ka kal lai khualaram miphun caah mah keimah bantukin innchungkhar kip in rak tho cio lai. Mah ti ruahnak he kan do a si ahcun ni ni khat cun teinak kan hmu lai. A dik lomi cu ni ni khat ahcun a tla hrimhrim. Mah bantuk ruahnak nan ngei cang lai. Thlan e ti than tumpi cawi bantuk ruahnak nan ngei ti lai lo. Atu ahcun ti zong hi inn cung te ah kan nei kho dih cang ti than zong um, um tuk ti Ka lo nu le he. ka pa thlo tuk ti duh hlah u lungre thei bu le lung awṭawm bu in kal tir cu lungdam Ah, te si cu le, ka si hlau le, kan si kan innchungkhar cu nangmah zong nih nu dai tein um lai nu le pa na tihzah lai. Ma tihin nan ka ti lengmang ahcun keimah zong ka ṭa sinah ka kal ve la hi. Na kal siat kan king hna lai. Na kan king si cun meithal kan ngei tikah kan rat hnawh lai. Ralkap lei na tan paoh si cun mah bantuk hi dalan he aa khatmi si. Nu le pa chim na ngai lo tuk. Ka kal lai kha ka nau thil ka tim. Atu a rak lang dingmi chungkhar hi ram le miphun dawtnak thinlung a ngei ngaimi an si. An fapale pathum ningin ram le miphun caah nunnak pek dingin luh ding zongah a siangtu chungkhar an si. Kan fale nan chan ah nan tei hrimhrim a hau. Nanmah nan kal lo le nan doh lo cun ho nih dah a doh hna lai tiah an fale thazaang a petu chungkhar an si. Ka nu le ka pa le hna biaruah kan i duhmi hna a um. Oh, ka fa chim ko zalon tein. Zeidah a si? Kan i lawm tuk pa. Ka van chim colh ko le kan ram sining cu na theih dihmi kha a si ko cang i naite ah ralkap nih hramhram in uknak an vun lak. Cutikah mipi hna nih lamzawh in duhlonak kan langhter. Hriam le nam in a kan dirh-awnh, a kan tuk, a kan velh, a kan tlaih, thonginn ah a kan khumh, inn ah kan um kan ti zong ah cu ṭhiamṭhiam a kan tlaih, an duh paoh in thong ah a kan thlak khawh. Cucaah cun kan him ti lo. Kan miphun dihlak hmanh in hin atu ning te hin cun kan ci a kan hmih dih cang lai. Cucaah cun mano kanmah nih kan tuah kan ṭuan lo le matin kan um sawh ko a si ahcun a si kho ti lo. Cucaah cun ka nu le ka pa le hna zei paoh a si zong ah hika naite ah mano kan mano hawi hna kan i ton hna tikah kanmah nih kan tuah kan ṭuan lo ahcun a si kho ti lo tiah kan ti. CDM tuah dih kha kan i tim i cun nunnak pek a herh si le hriamtlaih a herh si zongah kan si khawh tawk in thazaang kan chuah lai kan tuah kan ṭuan lai timi kha biachahnak kan ngei. Cu chung zongah cun keimah hi hruaitu ṭhihruaitu dingah a kan thim. Cucaah cun hika kanmah chung in kan i thawk lo ahcun a si kho hrim lo kan ti i hika ka nau le pahnih he lungtlinnak kan ngei i cuticun CDF lei ah CD CNA lei ah kal dih dingin timhtuahnak kan ngei. Na kan thlauh hrim le lo timi te kha zaangfah nawl le chim kan duhmi hna si ka nu le ka pa. Aw si ka fa na chimmi cu a hman tuk ko. Natein zeitin hme nanmah lo in cun innchungkhar ah hin khua kan sak thiam lai. Kannih cu nan pa zong siseh kei zong siseh kan tar tuk cang. Rian zong kan ṭuan kho ti lo. Nanmah nan kal ah khan cun zeitindah innchungkhar ah hin khua kan sak lai. Nan farnu amah lawng in rianṭuan dih cu ei awk nih le kan har tuk fawn. Kan siang hrimhrim hna lo ka fa. A zeiti si hmanh ah khan nan kal hrimhrim lai lo. Kanmah lawng in cu kan um kho lai lo ka fa. Nan kan siang hna lo ee ka fa. A si kho lo. Ka fa, nangmah cu upa bik zong na si cang i cucun na naule pahnih hna tah ṭha te bia na ruah ko hna ma? Cungcung tah ṭha te khua na ruah ding na chimhmi si cang ko maw? Aw si ka pa, kan lungtling ko kan upa ruahnak cu. A hniang ta. Aw si ka pa. Ka upa chimmi cu kan lungtling ko. Kanmah na fale nih kan ram caah kan tuan lo cun aho nih dah a tuan kun la? Kan rampi nih kum 70 leng a tuar cang i kanmah nih pei mino nih pei kan thazaang dihlak le kan thawnnak dihlak kan chuah lo cun aho nih dah a kan chuah piak kun la? Cucaah cun ka pa le ka nu rak kan thlauh hrimhrim hlah u. Kan siang ve hna lo. Zeiti awk ṭha kan ram a buai lio kan ram cu mah tin si cang ko i. Zeiti awk ṭha si cun Pathian tu nih lam in hruai hna sehlaw te hika hmun ah inn tu in hin Pathian sinah thla tu kan in campiak hna lai i ka thongtu in rak kan thanh lengmang law siang cu kan siang hrimhrim hna lo. Hika ah nan far pakhat lawng te um lai. Ka na nu nih le tar cang, keimah nih le ka tar cang i rian zong ṭha te kan ṭuan kho ti lo. Mah caah khan hika hmun ah kan um tik ah hin inn le lo an hrawhmi in siseh, zei paoh nan theih cia bantukin a zei khom si zongah nan va kal cu hau ko mi no nan si lio ah hin ram le miphun caah hin Pathian tu nih in hmang ko hna seh mu. Eh, ka ṭa le zeitindah a si khawh le nan pathum nih nan kal ah cu na farnu keimah pakhat lawng ma ka tang lai si kho lo ka ṭa le nan pathum nih in cu kal hlah u. Far na ngaihchia hlah maw teinak thantar he kan va kiar ṭhan tikah lunglawm tein kan dihlak chungkhar tling tein kan i tong ṭhan ti hna la maw far na ngaihchia hlah na ngaihchia hlah kan nih zong kan i siang ve hrim hna lo hmunkhat te ah kan um ṭimi hi a nuam bikmi si ko hmanh sehlaw zeiti awk ṭha lo cu ta. Duhlonak a langhtermi pawl le CDM a tuahmi pawl kha ralhrang nih tlaih ding in an kawl hna i chungkhar pakhat hnu pakhat sinah CDF luh in ram le miphun ca rianṭuanṭi ding in sawmnak an ngeih lio a si. Hello, hello, inn ngeitu nan um ma? Aw kan um kan um ka fale ra u zeidah si? Nan dam dih ko hna lo ma? Aw hi Bawipa thawngin kan dam dih. Sa sa tha tuk tha tuk. Ah zeidah herhmi um ka fale? Kan vun chim colh ko le caan zong kan ngei lo e. Aw si. Hika kan hawi kan kawipa nih an chimh dih cang ko hna le a ruang cu i CDM tuah dih ding in timhtuahnak kan ngeihmi chungah he kan kawipa kan va don ko he. Aw sima ya ka fale ka lawm tuk mu ka lawm tuk khoi khoi khoi. Ah Bawipa tu nih teina i pe ko hna seh Bawipa tu nih kan i thlacam kan i bawm peng hna lai mu. Ah nama mino nih thazang nan chuah lo ahcun zeiti hmanh a simpi lo. Okay ka ka fa ka fa wang tha mu ka ka fa. Tha na ngaihchia hlah ka pa kan tong ṭhan te hna le caan kan ngei lo he rang deuh in kal hna usih mu. Hello, hello, inn ngeitu nan um ma? Kan um rak ra u, rak lut u. Eh, inn ka kau pe na kan on i kan lawm tuk e. Ka fal ka thil kha. Hoi. Oh, an rak in som cang ma ka cha. Ka le hin ra dir ta hi. Zei nan nan tuah? Zei nan nan rai ka hin? Ah, ka pa te khan salo chu. Nang zong chu a khua fak deuh in ra kan ruah piak tuah. Van chin tu nan her mi. Mano hna ma tin na kan ti chu a kan lau pa no ne pa. Ah, lau ding lau. Nan duh mi kha ra chim sa to zei dah si. Se ka van chim colh ko le ka pa. Mei he ka kan kawipa zong nih khan a ruang cu an chim cang ko le tampi chim hau ti lo. I amah don na kan ra ko he. Kan ning kan fapa cu CD tuah ah kan i siam hna lo. Nan sian lo zong ah zei ti awk ṭha lo cu ta hi mano hna hi vun zoh hna hmanh hi amah aa tel lo ahcun keimah kaa tel lo ahcun a si kho lo timi lungput ngeih caan bak hi a si cang. Cucaah cun te khan khua nan ruat lo kan ram le kan miphun ca hin kanmah nih kan tuah kan ṭuan lo a si ahcun a si kho lo. Cucaah zaangfah tein hi ka pa kan kawipa cu rak kan zul ve ko seh mu. Se kha fai teng okay. Ka fa bia na chim lo ruang ah mah hin na cang hi. Ka ka na tuan ka nu ka chung cu kan piah te hna le cu kha mang tha chung kan i tong than te. O dam tein rak kir than mu ka cha. Bia chim ngai lo. Thihnak ram ah va kal kha. Hello hello ka nu le ka pa le. Innka rak kan on ta u lu. Ah, zeitin si? Nai te ah ka pa le kan chimh hna bantuk in tu hi CDM tuah ding ahcun kan ra i thawh i he ka hawi le rual he ka nau le ka ra don pah ko hna hi. Elo sicun zeiti awk ṭha Pathian tu nih in kilveng hna selaw te aa thongtu rak kan that le lengmang te u mu. Semo kha. Eh kha ka fale Bawipa nih lam in hruai hna seh khuazing nih kilven hna seh ka fa kha kha kan i tong ṭhan te hna lai ka fale. Elo kha Pathian tu nih in kilveng hna seh. Kan siang tuk. Nau le nan thil kha i tim zok he caan kan ngei lo. ဟဲကောင်ချင်းတလားဘယ်မှာလဲတက်စာပေါက်သမားတွေ ဘိုလ်ချုပ်ရှေ့မှာရှေ့မှာရှေ့အိမ်မှာ ဘယ်မှာလဲဘယ်မှာလဲဟဲ့ဟောက်တယ်ဟဲ့ဟောက်တယ်ရှိတော့လေဘာလို့နေရလဲဟဲ့ဟောက်မြင်မဲ့သွားဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့ရှိတော့ရှိတော့ခဏရခဏရမဝင်နဲ့မဝင်နဲ့ဟဲ့ဟောက်တယ်ပြောတာမကြားဘူးလား ကြားဘူးကြည့် ကြားလား ကြားဘူး မရီနဲ့ရီရှာလာကောက်ကောက်ကောက်ထက်အေးအဲ့မှာထက်ရှာလာခမရလဲ မင်းအောင်လှိုင် အပေါက်မှာထက်တယ်ဒီမှာလေဒီမှာလေ Ralhrang nih CDM a tuahmi pawl inn ah tlaih in an kawl hna lio a si. ဟဲ့အောင်ချင်းတလားဘယ်မှာလဲ ဘိုလ်ချုပ်ဒီအိမ် ဒီအိမ်လားဒီကဒီကဘာဖြစ်တယ် ဒီအိမ်မှာ CDM လုပ်တဲ့ကောင်ရှိတယ် Okay အဲ့အိမ်ကိုငါတို့ဝင်ကြည့်ရ အေးရှိရှိလားရှိရှိလားဟဲ့ဟုတ်လေ Laimi ဝိုက်ထားဝိုက်ထားအေးဝိုက်ထားအေးဝိုက်ထားဝိုက်ထားဝိုက်ထား Ka tampian ra hi motor ban hi nan ra. Zia zia ka fa ka fa zeidah si zeidah si zia suan ah ka tuah tuk lo kan i cu. Nan inn ah hin CDM a tuahmi um tiah thong kan theih. CDM a tuahmi an umnak inn pawl kha Um lo um lo kan hi kama chung kan si ko ka fapa kha nai ah khua tawn ni mu ar phan ri lo tlawmpal ah tung than ko lai. Kan i cu CDM kan tuah lo hi kama ve kan si ko hi. ဘာပြောလဲ ဒီမှာငါတို့သားမရှိဘူးတဲ့ခရီးထွက်သွားတယ်တဲ့ ဟဲ့အောင်အခုအချိန်မှာခရီးထွက်ရှာတာဟဲ့အောင်လှုပ်ရှားနည်းနည်း စေ လှုပ် စေ ရှား စေအေးအေးအေးစလော လောခွဲခွဲအဲ့ကောင်ကခွဲခွဲတရားမှကပ်မနေစေ စေစေတော့စီ ဟဲ့ခွဲခွဲ အတူစနာဟင် ခွဲ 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 ရက်ချိုရက်ချို စီမတီလောက်စီမတီ တာပဲမှာလဲခင်ဗျားတာခင်ဗျားတို့တာပဲမှာလဲ နဖပါခါတော့နဖပါခါချောက်စောခါ ခွဲခွဲဒီကောင်မကပ်နေနဲ့ ဟေးဟေးဟေး တာပဲမှာ စလောစလော ဟဲ့ဟဲ့ဟဲ့ အာကိုပေါ်ဟီအရှုတုကဝီချုံနာဟီစေဒန်တော့စလောအေးစေဒန်တော့ကတိဟေးဟေး လောလောဟဲ့ဟဲ့ခုလို့ရတာခုဆွဲလို့ရရကုန်ဆွဲဟာတရားမှမကြစင်နဲ့ဖုန်းတွေယိုကျဲတွေခိုးခိုးလို့ရကုန်ခိုးဟာအမေတိုင်းနာခံဆွဲခေါ်လိုက်ဆွဲခေါ်လိုက် 哎呀呀！这个愤怒就能带，可以说嘿。 Ralhrang pawl nih an ngeihmi thilri pawl an chuh dih hna. ဘာလို့လဲချလေ နဖပါန An ṭapa an ṭapa an tlaih khawh lo caah a farmi te an tlaih piak. ဟဲ့ဟဲ့ဆွဲခေါ်လိုက် 哎呀， စီကစီက Okay နောက်တိမ်သွားမယ်နောက်တိမ်သွားမယ် An ṭapa an မ hmuh နေ့ lo ပြန်ည caah ကျွန်တော်တို့ပြန်လာမယ် an tlaih. ဟဲ့အောင် ဇေတီဇေတီထိုင်ဇန်ခါနန်အင်နာကန်ဒက်ရာထန်လိုက်နဖပါခါထိုင်ဇန်နာခါနန်အင်နာကန်ဒက်လိုက်လိုက်အုံအုံ ဘုံပဲလားဘုံ တဲလိုက်နဖ 哦， ဒီကဒီကတွေ့တယ်နော်တွေ့တယ်နော် ဟိနမူမန်တီဟိ 这这这这这这对对， ဖြုတ်လောက်လိုက်ရင်ခင်ဗျားတို့အကုန်လုံးခီရမ်ထားတော့မယ်ဟုတ်လား 可是这个地方谁的 သ？ဘောပေါက်တယ်နော် ထိုင်ဇန်ခါနဖပါအတော့နန်အင်မေကန်ခန့်ဒီလိုက်ဒီခါ 哦，是吧？ နော်ပြကြဆရာမယ်နော်ဟဲ့အောင်ဆိုင်မလား Hey! No no no. Zia kan phun kha si ma an tlai ma kha. Sangfa na te Okay okay. နောက်တိမ်တော့နောက်တိမ်တော့လေဟုတ်တယ်နောက်တိမ်ပြောမယ်လို့ဦးချောင်းချောင်းနဲ့ဘယ်ဘယ်လဲချင်းတယ်ချင်းတယ်လားဘယ်မှာလဲဘူးချီဖုန်း ရှိခုကင်းလို့ ဟုတ်ရဲ့ဘာကိစ္စလဲရှိသမျှအကုန်ဖမ်းအဲ့ဒီနေရာကိုလုံးဝအကြမခံစေနဲ့ဒလန်ဟောအကုန်လုံးသက်စာဖတ်သမားတွေကုန်ဖမ်းတရားမှမကြံစည်နဲ့ခုတာရတဲ့ခုလို့ရတဲ့ကုန်ခုနော်ဒါပဲဒါပဲအချိန်များဘူးရော့အရှိရှိလားအရှိရှိလား နန်ဥမနန်ဥမ ကနုလည်းကပါဇိုမဲလုံတီမီခန်ရာဟေ ဒီဒီကဘာကိစ္စနဲ့ခေါ်လာတယ် ဒီအိမ်မှာသူတို့သားတယောက် CDM ဝင်တဲ့ကောင်ရှိတယ် โอเคဒါဆိုခေါ်ခေါ်ပေးလိုက်အကောင်မေမေမေမေမေ အာဘိုးဘိုးကြီးဒီမှာမရှိဘူးဒါပေမဲ့သူ့သူ့အကိုရှိတယ်ဒီမှာဒီကောင်ဒီကောင်ဒီကောင် ဟုတ်လားဟုတ်လား ဘိုးကြီးဒီကောင်ဒီကောင်ဖမ်းဖမ်းဖမ်းဖမ်းဖမ်းဒီကောင်ပဲဒီကောင် လာလာလာဟဲ့လို့လေ ဖမ်းထားဖမ်းထားမ ပြေးဟဲ့ဟဲ့ဖမ်းပြီးတော့မလို့လေဖမ်းပြီးတော့မလို့ ဝီချောပါလာဟဲ့ အာရှော့လိုက်တော့ဟိုမှာဟိုမှာဒီကောင်တော့ကွာပြောလို့ခဏပဲ စိတ်လိုက်စိတ်စိတ်စိတ် တော့ခုပစ္စည်းခုပစ္စည်းခုနော် nan fapa CDM a lut lio nga khan atu hin u deuh kan tlaih si hi nan fapa kha Zia kan in chungkhar cu zeihmah kan tuah tung lo. CDM lut mi pakhat um tiah thawng fiang te kan theih kha. Nang mang nan chi ko lai hi. Ata zong si lai lo. A thek a me ya ku yo. Yo. Hi Bawipa ra hi. Man ui chung ui chung hai zeidah nan rak ti? Ui cho ta na. မောက်လေမောက်ရလဲမောက်ကိုင်မောက်ကိုင်မောက်မောက် Hey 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 hey. Kenau sia kenau junan. မောက်လေမောက်လေလောက်မင်းတို့ဘာကြည့်ရလဲဟဲ့လောက်လေ Zia ka fapa cu nan theih ah. ရလားခုခုကုန်ခုနေလား Ka pa ka ṭih tuk. Okay ပြန်မယ်ပြန်မယ် Nan mui chiat he nan နောက်နောက်ဘာပြောလဲနောက်တိမ်သွားမယ်နော်နောက်တိမ်သွားမယ်လာခဲ့လာခဲ့ An ṭapa an tlaih khawh lo caah upadi tu an Ka kan ti. Zeitindah kan tuah la sang upa sinah bom hal awk a ṭha la lo maw? Kan hal lai kan hal lai phone kan call lai. Uico pawl na he misual pawl na he tuan te an thi ko lai he. Kan pa kan fale hi tulio hi an dam hnga maw? Thawngpang zong kan thei lo i ka lungre a thei tuk. Rawl ka ei zongah rawl ei zong chungpil kho lo. Rianṭuan zongah zang a tlung kho lo. Ka fale ka ngai tuk hna. Tuka hrawng cu zeitindah ka tuah ka um umdan zong ka thiam lo. Thawngpang chia ka theih lai bantukin ka um lengmang. Kan nu Pathian nih ven ko hna lai maw? Zeihmanh Pathian sin tu ah khin thla kan campiak hna lai i thlacam lawng kan rian si ko. Ruah duh hlah mu. Zan zong si cang i na tha zong dih sual lai. Kan i cang hna lai mu. Aw aw eh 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 ka mi hrimhrim hi ku thiam lo eh kan pa aw. Ka lungre thei tuk. Aw siseh ka fa kan it lai mu. Nu aw mi a kan leng hi. Eh, mi leng kan nei hi. Oh, um um um. Oh, um um. Help me um ma. Cakot kan rak in pek hna. Oh, eh kan i lawm. Oh, zeica dah si na ka ṭa le ca si na maw oh, Christmas le phan deng cang le ka ṭa le ṭung ding in cakuat a phan mi si men lai. Ka pa le ka nu ca a phan hi. Oh, sama zeica dah si hnga? Ei ka fale tut tut nat ka ngaihchia tuk atu ramlak ah matihin kan um i atu kan kan khua le kan inn te hna kan vok le kan ar te hna kan saṭil te hna le kan thilri vialte hna zong kha atu hi a him te hnga maw ti zeihmanh kan thei kho ti lo thawngpang zong zeihmanh kan thei kho ti lo ka ngaihchia tuk ee hika ah kan dam lo dam lo in kan um fawn na pa zong hi atu hi hi a dam lo nak hi a sau pah cang i mati hin ramlak ah kan um i ka ngaihchia tuk. Zeitindah nan ruah ve? Na ve? ngaihchia tuk duh hlah i inn le lo cu i a lo tlau cu kan sian lo tuk mi si ko natein kan dam kan dam paoh ahcun inn le lo cu rent khawh ṭhan mi si ka nu i ngaihchia tuk in um hlah khua tampi in ruat hlah mu. Si ko si ko ka fa. Ka nu le ka pa keimah tu ramlak kan umnak zong sau cang i hika ahcun rawl zong khim te kan ei lo zan zong ṭha tein kan it kho lo khua ka va tlung lai i kan inn le kan lo siseh kan vok le kan ar zong an dam maw dam lo khua thawngpang hna zeidah a lawh timi kha keimah nih ka va zoh lai i khi ka va kal tikah ka nunnak hna van liam ahcun zeiti awk ṭhan e ka hin cun ka um kho bak ti lo. Ka nu le ka pa kei zong ka ṭa sinah ka va kal ve lai. Ramlak i um cu inn bantuk zong si lo, itnak zong a sim pi lo, ka phone battery zong dih dih cang, phone line zong ṭha lo ka cu ka um huam ti lo. Khonnak zong zeihmanh a sim pi lo ma ruangah cun ka ṭa sinah ka va kal ve lai i ka ṭa ka va zulh lai a rak ṭin te a rak ṭin ve te lai ka um u huam le bak zei ti khua lo. hme nan rua mah tluk ram ca mi nih nunnak pek in rian an ṭuan lio ah phone lan um lo ruang hna kum kho lo ti cu ma cu ralkap kan ṭi kan ti le an kan zampi le ma cu nan kir ṭhan ahcun zeidah san tlai. Ka fale hna ka nupi vialte hna kanmah kan duh si lo hika on kan kan theih dik cio ko. Kan khua le kan kan khua ahcun kan inn le kan lo cu mei zong kan ko na seh kanmah hi hna hi a biapi bikmi a si. Ka fa nang zong kan theithiam ko tlangval lio cun mah du na hoi kong tung le na zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw hi bal ram thalo na ah hin ramlak ah hin kan um ko kan nunnak kan pum nih hin na hi a ṭha bik. Cucaah cun hohmanh nan kan lai lo hika hin ramlak hi dai te kan um ko lai ram ṭha tiah kan hnulei ah kan kir te hna lai. Bawipa na can a reh sia cun innchungkhar nuam te lawm te kan kir ko hna lai ka fa vialte hna na lung zeihmanh lung sia hlah u. Si si ka pa ka u le hi kalter bak hna hlah mu. Silo ka pa ti kha silo tu ka naunu chimh bantukin khan ka naunu zong kha online in darling chon ha ngai pa cu kan va kal lai mu. Darling zong na ngei bal lai lo cu. An fapa an tlaihpiak hna hnuah khuachung ah an um ngam ti lo i ramtang ah umhmun khuar in an zam lio a si. Thangthang pa ka phanhniang ka pathum hi a va dam hnga maw? Ei phanhniang thum hi a paw zong a va khim hnga maw ka ti zan zong hi kai hngilh ko tawn lo. Atu ka phanhniang ka ngai te ka ngeihchun te padawt te. Christmas ni le nikhat hnu nikhat in aa naih thluahmah cang phanhniang ka rak tlung lai na ka ti. Zeidah na va lawh hnga tlangrai rai lak cungah hin ka padawt te. Na nu zan zong hi kai hngilh kho lo ka phanhniang kan ngai tuk cang. Na nu le na pa nih kan tal chinchin. Ka nu le ka pa kei zong ka ṭa hi ka ngai tuk cang. Christmas ni le kan phan cang lai. A rak tlung cang hnga lo maw ka nu le ka pa? Ka ṭa hi ka ngai tuk hringhran kei zong. Ka ṭa thangthang ka ngai tuk ve cang kei zong tukum cu fung a thar te kan cawkpiak lai December thla ah ka ti i tucu ralhrang lak ah a kal cang. Sinain ka nu le ka pa nan ngaihchia hlah u. Ka ṭa cu dam tein Pathian nih a kilven ko lai i aa timhmi a dih hlan lo tiang cu lungsau tein a rak ṭuan rih ko lai. Tu ahcun phone zong kan chawn kho lo, zeihmanh thawngpang zong kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw anmah an himnak ca ruangah a si lai i amah zong a can a neih si ah khan cun a kan chawnh te ko lai i tukum cu kanmah lawng tein kan hmang ko hna lai i thlacam tu kan bawmh hna lai. Nanmah pahnih nan lung a ṭhawn hau. Culo ahcun ka ṭa nih khika lei ah nunnak pek in rian a ṭuan tikah a sia a herh la lo i nanmah zong kha dam tein um i zuam u ka nu le ka pa. Ka nu le ka pa kei zong ka ṭa thangthang ka ngai tuk ve cang. Kum dang ahcun November thla i a hmuhmi a thlahlawh tein Christmas laksawng tiah ka nu le ka pa siseh a far le kan dihlak tein amah hmanh cawk siang loin laksawng ah kan chuah tawn kha ka ngai tuk ve cang ka nu le ka pa. Atu atu ahcun thingtang le ramtang ah ka ṭa hi zeidah va ei hnga zeidah va lawh hnga ka ngai tuk ve cang ka ṭa kha. A si. Ka fale nangmah bantukin ka fapa Thangthang Ka ngai tuk ve ko ee. Kei cu kei chinchin cu keimah nih ka hrimi ka fa si. A ta le ka ta fawn cang. Ee ka fapa aw, ka fapa hi a dam hnga maw ramlak ah ra a donak ah simpi hnga maw ka fapa aw atu hong cu zan ah ṭha te zong in ka hngilh kho lo ka mang ah ka hmu peng a hlan ah cu mah bantuk Christmas kan phan lai te ahcun ee hmunkhat te ah rawl kan ei ṭi hmunkhat te ah kan leng ṭi a nuam tuk Pathian tu nih a rau hlan ah teinak he a kan phanter khawh nakhnga ca thlacam tu kan Christmas lai ah cun an dawtmi an fapa te nih a nu le pa le a far le hna cu zung rian a ṭuanmi a thlahlawh a hmuhmi tein laksawng tete zong hlan ah cun rak cawkpiak tawn hna. Tucaan ah cun an fapa cu ralram ah a kal cang tikah chungkhar hna nih Christmas lai thengte an ngaih khunnak te kha an rak langhtermi a si. Miphun dawtu nusalṭha pasalṭha pawl an si. Koi, Merry Christmas, Christmas kan phan cang hi. Eh, na yi ni tlin cang a tlin tak cang si mu. Si si. Eh, tukum cu kan ram ṭhat lo ruangah thingtang le ramtang lakah Christmas hman ni a kan phan cang si mu. Si si. Ka nu le ka pa ka ṭa le hna eh, ka far le hna nih an ka ngai ngai cang lai. Kum dang ahcun Christmas ni ahcun kan chungkhar tling te nuam te kan rak hman tawn. Sihmanhsehlaw tu cu kan ram a ṭhat lo ruangah keimah te lawng kei cu ka hin ramtang ah keimah te lawng in caan hman nih ka phan cang i ka nu le ka fale hna kha ka rak ngai tuk cang hringhran hna mu an va dam te hnga dek maw? Si si si. December thla ni 24 zan zanṭim nazi 12 le pakhat karlak hrawng i ralram mi an um lio a si. Hey koi tho cang tho cang he tho cang tho cang hi Christmas kan phan cang he na nuam lo maw na koi te na ka va chim ve. Koi chim ta le mu. Koi do. Koi do. A koi thin thlum Christmas kan phan December sang hi. Dia. Christmas kan phan December sang hi. Aw si takte kawi tu he kawi kum dang ahcun tutluk ahcun kan khua le kan ram cio ah hawi le kom le chung le khal te he tiin chungkhar tling tein kan i nuamh caan sunlawi caan si tawn nain tukum cu he kan nih ramtang ah an nih nih le khua kiang ko la he via kan khua zong. Ah kawi tha chia hlah lung chan tel pe pasal ramlak ah kan tai hna lai. Ah si ko e kawi. Kan lawnh ciami caan nakin kan tei tik cun nuam tein chungkhar tling te le hawikom tling tein kan hmang ṭi ṭhan te hna lai cu Christmas tham poi lo cu bat tor minung hlei le Ra na se ralkap hna cu kan ṭhut hna lai. Hi kuan khat in pathum an thi lai. Ma bak ah ka ual bak. Hey, ka koi ne la, nan nih teh zeidah nan lo? Christmas kha kan phan cang hin, nan i nuam ve ma? Ah, ramtang ah kan um i Christmas cu kan van phan ko nain kan thinlung cu a nuam. Nu le pa um lonak, u le nau um lonak ramtang ah um cu a har bak. Christmas zong kan phan cang. Nu le pa, kan nu le ka pa u le nau te zeidah an lawh hnga tu hi ka ngai tuk hna. Zingte nang teh zeitin ruah nu le pa na ngai hna ma? Kei zong ka si ve ko. Ka nu le ka pa ka ngai tuk ve hna. Ka hawile zong ka ngai tuk ve hna. Ka hawile nih nuam tein caan an hman lio ah kannih cu kan hman kho lo. Ka ngai tuk ve hna. Kei zong ka ngai tuk hna. Ka nu le pa um lonak hmun ah um cu ka tha nuam lo. Ka celh hrim ti lo. Hi ral hi zeitin tiang dah kan doh hnga? Ram le miphun dawtu pasalṭha nusalṭha hna ka bia hi ngai tuah. Atu ral kan thawhmi hi kan miphun dihlak luatnak caah a si. A dikmi ral kan do. Cucaah kan thinlung ṭhawng ko seh. Hnulei kan i thawn lai lo. Hnulei kan i thawn ahcun kan hawile nih Thisen le Nunnak an pekmi hi lak ah cang sual le kan inn cu hrawk ko hna seh kan sak ṭhan ti le kan thinlung cu zeitik hmanh ah an hrawk kho lo si ko lo ma mano.